Biakä mal kä Nuɔr Online TV. Kɛn kɔn wä nhiam mi ji̱ ram ji̱ dit kä jɛn channel mɛ. Deri subscribe kä deri notification bell deri jɛ tuany. Ko dee lär tin kɔn tin ba nuŋ kɛ Nuɔr Online TV dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ gua̱th nan pay kä lath rɛc. Go̱r ni wä ji̱n ba bi jɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn tin kɔn in kuec kɛ Nuɔr Online TV. Kɔn Nuɔr Online TV la ruacni la ka nuŋ kɛ thok nɛn ti nath kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɛ liŋ kɛ jɛ. Ɛ ruac ɛ ban liŋ kɛ jɛn gua̱th mɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ. Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ kuäär petroleum kiɛ kuäär liɛth rɛy wec kä South Sudan. Ca jɛ cɔl kɛnɛ kua̱r kɔ̱kiɛn tin kɔn tin kɛp kɛn liɛth kɛɛl. Ɛn mɛn cul kɛ kɛ ɛ kumɛ South Sudan. Ɛ luäŋädan ɛn guic kɛn ɣöö bee kɛ liɛth kiɛ petroleum. Kä nɛy tin kɔn in thieek kɛ gua̱a̱thdan ti liɛth tëë thi̱n rɛy wec kä South Sudan. Ɛ jɛn banɛ liŋ ɔ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛ luäŋändiɛn mi jiäk kɛ mɔ kä liɛth kiɛ kɛ petroleum mi cual kɛ kua̱r kɛ jɛ. Kɛ ɣöö Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ ɛ jɛn ram ɛ jɛn kuäär ɛnan di̱t ni jɛn min kɛp liɛth ca lat ɛn ɣöö ca kɛ cɔl. Kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee liɛth ɛmɔ kiɛ luäŋdan jɛ kä liɛth dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 2 kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Banɛ lɛr mɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Thurɛ mɛ nɛn jɛn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ jɛn liɛth kiɛ gua̱a̱thdan ɛ ti liɛth tëë thi̱n. Mɛn banɛ kulɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Ca lat ɛn ɣöö ci kumɛ South Sudan. Cɛ Puɔ̱t Ka̱a̱ŋ, ramdan la kuäär kiɛ minister petroleum kɛnɛ ramdan ɛn la raan environment minister ni Josephine Napuɔn, kɛ raan health minister Yolanda Awel Deng. Cɛ kɛ cɔl kɛ ɣöö tëëkɛ gaat ti ca dap kɛ bum ti ti pua̱nynikiɛn ti diɛw kɛn ɣöö ɛ liɛth kiɛ luäŋdan ɛ bekɛ liɛth. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat inɔ. Ci kumɛ South Sudan cɛ kɛ cɔl kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn ba liɛth ba luäŋdɛ ba jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ca kɛn kua̱r da̱ŋ diɔ̱k tɔ̱tɔ̱ ca kɛ cɔl. Ɛn gua̱thdan ɛ tuɔɔk rikɛ mɔ thi̱n ca lat ɛn ɣöö ɛ Ruweng Administrative Area, ruac mi ca lat, ram kɛl kä naath in kɔn tin te rɛy kumɛ kä Ruweng wut mi cɔal kɛ Riek Manyiel. Riek Manyiel ɛ ram kɛl kä kumɛ mindan ɛn ruac Ruweng. Kä jɛn cɛ lat ɛn ɣöö gaat tin dapkɛ kä Pariang Hospital kiɛ duel wal Pariang. Kɛn ti kɛn kɛ rik ti dapkɛ kɛ kɛ kiɛ bum ti dapkɛ kɛ kɛ. Kɛn gaat tɔ̱ cɛ lat ɛn ɣöö ŋi̱thkiɛn ti kɛn kɛ riɛk kä cinkiɛn mi ca kɛ dap la kɛn ti raar. Lo mi ca kɛ dap ba cɛn ba bi jek tëë raar. Cɛ lat ɛn ɣöö ɛn ɛmɛ no̱o̱ŋ ɛ luäŋdan ɛn ji̱ kɛ kä liɛth kiɛ ji̱ kɛ kä petroleum. Cɔl nɛ kua̱r tɔ̱ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee luäŋ ɛmɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ɛ jɛ kiɛ dee naath rɔ̱diɛn gaŋ ɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci luäŋ ɛmɛ cɛ dee ŋot kɛ mi jakä gaat tin dapkɛ rɛy wec kä South Sudan kɛ ɣöö bi kɛn tekɛ bum ti dapkɛ kɛ kɛ kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ ci nɛ kua̱r ti ci nɛ kɛ cɔl kɛ ɣöö ba duɔ̱ɔ̱pdan ɛn dee rik kɛ ti dee kɛ bi ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Dee kɛ bin lat kiɛ dee kɛ bin guic ɛn ɣöö ba kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ di. Tëëkɛ ruac mɛ ca kulɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ kɛn i̱ tin kɔn tin ti liɛth tëë pinydiɛn. Lat kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ. Kɛn ni la ni a go̱r ɛn ɣöö bi ni ruac kɛn i̱ tin kɔn tin ti liɛth tëë pinydiɛn. Duundɛ ɣöö kɛn i̱ ti kɔn tin ni ruac kɛ kui̱diɛn kɛ kui̱ liɛth la kɛn a lat ɛn ɣöö yɛn thilɛ yɛ proof kiɛ thilɛ mi nyoth ɛ gua̱a̱n ɣöö tëëkɛ gaat ti ya̱rkɛ ɛ liɛth kiɛ petroleum. Kiɛ tëëkɛ nɛy ti jiäkɛ luäŋ kä liɛth ɛmɔ. Ca jɛ lat inɔnɔ, ɛ jɛn, kɛn i̱ tin kɔn tin ŋa̱ckɛ jɛ ɛn ɣöö tëëkɛ rik ti jiäkɛ kä liɛth. Ci kɛn cu lat ɛn ɣöö nɛmɛ kɛl mɛn ni a go̱r ɛn ɣöö bi nɛy kɛ cɔl kɛ jɛ, kɛ ɣöö ci nɛy go̱r ɛn ɣöö bi gaat ba ka dapkɛ kɛ bum ti te pua̱nynikiɛn. Kɛ kui̱c ɛmɔ, jiök nɛy nɛy diaal ɛn kɔn tin te piny liɛth ɛn ɣöö dee kɛn liɛth ɛmɛ dee kɛn duɔ̱ɔ̱pdan dee nɛmɛ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö ci gaat cakɛ dee lɛl a dapkɛ kɛ bum, dee kɛn guic ɛ gua̱a̱th kiɛ dee naath dee kɛ nyuur thi̱n. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛrdan ca nöŋ yɛ kɛ kui̱ liɛth ɛn dan ɛn yiër na kiɛ nöŋ luäŋ rɛy wec kä South Sudan. Bia tekɛ mal ban lɛni jɛ kä mi dɔ̱diɛn.